Bundan 7 lira. Geldim dediler bana noktasını dükkan açtı. Böyle hayal etmiyorum. Ayakkabı dükkan açtı hani böyle. Parfümler herhalde dolu. Parfüm müydü bunlar? Bunlar çok eskiden galiba bak. Bilmiyorum ne yapacak. Ya da daha Olan mı? He? Olan mı? He. Ne yersin? Avucuna alır hamuru da böyle kızgın yağın içine dökerler buradan. Şeker. Faş yapar. Sorsan daha iyi olur çünkü bir şifre mi? Unuttum deyip şifre arıyormuşum. Adım Tahsin Kiriş. Kütahya Tavşanlı ilçesinde doğdum. 1965 doğumluyum. 12-13 yaşından beri ben bu mesleğin içindeyim. Babamdan öğrendim mesleği. Askere gittim geldim. Kendim babamdan ayrı dükkan açtım. 1996 senesine kadar bu mesleği götürdüm. Tabii bu mesleği yaparken zamana ayak uyduramadık. Krizi olmuştu. 96'da ben mesleği bıraktım. Hasbelkader çok işler yaptık. Emekli oldum. Emekli olalı 3 sene oldu. 3 seneden beri de böyle bir yerin hayalinle yaşıyorum ben. Genelde benim amacım tarih bizi bugünlere bağlıyor. Tarihi günümüze taşımak. İşte bir yerde modern hayata bir başkaldırı şeklinde. Modern hayat bizim hayatımızı kolaylaştırıyor, modernizm. Fakat bizim ruhumuzu, maneviyatımızı öldürüyor. İşte çocuklarımızı da görüyoruz, ellerinde birer telefon. Arkadaş çevresi yan yana geliyorlar. 8-10 kişi bir araya gelmişler, birbirinin yüzüne bakmıyorlar. Herkes sanal aleminde yaşıyor. Biz kullanabiliriz. Bilgisayar, işte telefonda, zaten uzay çağındayız. Ama bunun ayarını bilebilirsek çok iyi. Eskilerdeki yapılan şen şakrak muhabbetler bitiyor. Günümüz dünyası böyle. Buna karşı bir başkaldırı şeklinde ben bu iş yerini açtım. Fakat ben eskiye dair kullanılmış malzemelere, yine benim dedelerimden kalan eski ayakkabı imalatında kullanılan malzemelere burada sergilemeye uygun buldum. İnsanlar kullandıklarına dair, eskiye dair bir şeyleri görsünler, baksınlar. Bir yerde insanları zaman tüneline sokmak, atmosfer değiştirmek. Eski kullanılan lambalı radyolar var. Mesela 50-60 senelik. Yine 50-60 senelik benim sobam var. Dedelerimden kalan malzemeler 100 sene olanları var, 100 yıllık olanları var. Yine benim merakım fotoğraf, işte eski para, koleksiyonum var. Burası bize çocukluğumuzu, gençliğimizi yaşatıyor. Yani bundan 40-50 sene önceki atmosferi burada tekrar yaşıyoruz biz. Tahsin benim arkadaşım, çocukluğumdan arkadaşım. Ben o günleri yad etmek için hemen her gün Tahsin'in yanına geliyorum. Yani çocukluğumuzdaki o geleneksel sıcaklığı, dostluğu, buradaki havayı burada teneffüs ediyoruz. O yüzden geliyoruz buraya. Bunlar ne abi? Ondan bir mazisi var Tuna. Evet. Bunlar benim babamın elinden çıktı. Sene 1979'da ben hem babamın yanında mesleği icra ediyorum, hem meslek lisesinde maden bölümünde okuyorum o zamanlar. Evet. Baba dedim, sen çok yeni ayakkabı yaptın. Karagundura'da diktin. Çıraklığından beri bu işi yapıyorsun. Hadi dedim, ben de senin ustalığını deniyorum. Bana bir çift biblo ayakkabı yap be dedi. Babam duvardan bunları asmış, yapmış, asmış. Tezgahın üstüne attı.
Abi bak bakalım şunlara dedi. Elime aldım baktım. Yani bu ayakkabının yapılması için bu ayakkabıya kalıp lazım. Kalıbını yapmış. Köseleden, Evet. yani bu köseleyi Kösele o işlemek de dikkatimi zordur. çekti. Nano Köseleden bile yapmış. demir Yine aynı zamanda o zaman tabii makinesi yok babamın. Sadece yapıştırma olarak bunları imal etmiş. Ve bunları benim önüme attı. Vallahi baba anından öpülecek adamsın dedim yani. Diyecek bir şey yok. Eniştem getirdi onları. 1950'li yıllar, 60'lı yıllar mlileri. Yenile misketlerde biz mli diyoruz. üstündeki topraklar bile duruyor. Toprağı bile duruyor yani. Bizim çocukluğumuzun hatıraları bunlar. Zamanımızda burada şehir gazozu çıkıyordu. O şişesi de var. Nasıl bir şey var? Ben çok duydum da yalnız efsane şehir gazozu. Burada köylere servis yapılan. Eskilerden 1970'li yıllarda burada yapılıyordu bu gazoz. İmal ediliyordu. Hemen şuradaki Arapzade Camisi'nin altında. 75-76 yıllarında ben bunun imalatında çalıştım. Şehir gazozunu. Çok da yöresel bir gazozdu ama çok tutulurdu o. Köylere falan çok servis edilirdi bu. Benim vitrinimde yerini aldı yani. yine üretilse aslında güzel olur.